Sasampuné puput raris dadi pangrencanan Idéwané. Lali mangkin raris wénten atma Peningkatan. Niki suaka. Suaka sih. Ini sesawi. Arak berem sudah apa tetap? Jero, istri ampun. Ke Surya. Besar, naik. Dah uli ditu ngeles mai, ngantiang ngeles ini apa kadang kejang. Surya, Surya. Surya, sor, banten, pelinggih. Oh, sama. Pakai cara tinggal nyala pengersing, ya. Nggih, nggih, nggih. Oh, nyewa hotel dan. Pangurip japa mantra. Pasupati sastra kabeh, pasupati dewa, pasupati santian, pasupati dewa, pasupati. Mengadeg sang hyang ring dalem pringabarta. Panglukatan. Pasupati Bajra. Ya. Guru Pasupati. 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 Pasupati Parama Sastra. Ini anu ketisang. Ketisang pang pitu. Nggih. Pelawak semar. Daksina pun kan pelinggih. Inggih, Betara. Risampuné wénten ketarin sakadi asapunika. Di samping ini, di samping, di samping. Di samping, di samping. Halus sangat. Dua tiga, dua tiga. Balik, langsung kejar lu, main lu. Ada lu. Malih jebos maila ping tiga. Iki aliran ring gedung sareng tajuk ring ajeng, jak caru, ring jak caru, ring tiga. Ape, masih bos ya, ape, ape. Rumah sandal, rumah. Sandal, sandal, sabun, sandal. Iya, halo, halo. Sampun kapanggehang. Iya, iki ning ajeng. Menang, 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 menang. Sina wénten menang, menang. Didon-didon dumun, napi wénten nika ring Jampana, didon-didon dumun. Sina malih bos kembang. Aduh, sampun, sané mangkin durus margiang silih asih. Margiang silih asih. Inian ring jeroning bebaosan, nénten ya wénten sané telu terakhir. Ngaturang parikendi, naler ngaturang pamargi sané mamuas. Sampun pamargi. Daksina sané sampun silih asih nika tedun. Tedun daksina nika. Ayu waktu sampun manut ring daging-daging bebaos. Asapunika kawéntené sang rukan mapidabdab ngrencana pariring pamargi. Nénten ja wénten ané brahmana. Bayu Begawan. Sang Prabu sepatutnya. Sampun, kepuput, keplapas, Mas Pati sampun, dérék nyebut manis sampun, mau jantar. Suéca manis durian, saturan demak sari. Menawi wénten kekilanipun ke antuk margiang karya pamlapas ki Mas Pati, titiang jani susun nunas ageng pangampura saja. Sedang luar ampun manis. Nyuriang pangabdin damuh tara di jajah sari. Mangda manggih kerahayuan kerahajan nggih tara. Aja buah sementara kacol tiang malingga malinggih ané kuda rata. Sampun makadi pula bali pelindian karya Mas Pati. Nggih. Nggih, lanjang jebos, sampun macihna, sampun karyan damuh tara, sampun tara, sampun malingga malinggih ngiring. Druwén aturan cuma pada sari nggih. Manis, karyan jebos, malingga malinggih. Yang penyimpan, dia bang. Iya, dia ada yang penyimpan. Iya, bang. Ini kayaknya jebos simpan. Ampun macihna pangkarya puniki, ampun becik mangkangkang. Luar, banyak dipun. Nggih, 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 ampun macihna pangkarya puniki, nggih. Diangkat. Itu dupa, dupa. Dupa, dupa. Dupa ni, ah. Anyang jebos, anyang. Mas, bukan. Becik punika nggih. Masih, masih lah. Keluar. Nah, di gending Bali nah, hujan-hujan. Gambar maro ae ngonyang ber-action gitu ya. Action.